Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Keçenleri cemaatçılıq içün müim bir vaqia olıp keçti, Qırım musulmanlarınıñ Qurultayı ötkerildi. Tamam onıñ ketişatı aqqında biz bugün söz yürsetecekmiz ve studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder oca İsmailov. Ayder oca, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Kerçekten de mına bu raatlıq künleri böyle bir halqımız içün, bütün musulman, Qırım musulmanları içün müim vaqianen belgilendi. Mına yüksek seviyede kerçekten de olıp keçti merasim ve nasıl etip o ötkerildi, onıñ ketişatı qısqadan mümkün olsa. Ebet, 507 tane iştirakçimiz qaydqa alındı, cedvelge alındı. Ondan ğayrı, daa iştirakçiler bar edi. Demek ki, 600-dan ziyade insan Qurultayğa keldi demege mümkün, musafirlernen birlikte. Biz bu Qurultaynı em Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine bağlı olğan diniy teşkilâtlarnıñ temsilcileriniñ iştirakinen kerçekleştirdik, em de qırımtatar halq cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri de iştirak etti, 120-den ziyade böyle qırımtatar halq cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri de Qurultayımızda bar edi, demek ki. Anda Qurultayımız nevbetten tış Qurultayımız edi, çünki anda bir esabat saylav meselesi baqılmağan edi, velâkin bizde on yedinci, 1917 yılda ve on sekizinci yılnıñ başında çoq müim vaqialar bizim tarihımızda olıp keçken edi. Biz de, elbette ki, bu vaqialarnıñ emiyetine binaen böyle bir Qurultay yapıp, em bularnı hatırlap, em de qırımtatar halqı, em Qırım musulmanlarınıñ yaşayışında müim bazı esnaslarnıñ esnaslarnı muzakere eteyik ve bir körüşimizi, pozitsiyamıznı belgileyik diye böyle bir Qurultay keçirmege Şuramız qarar aldı. Em de bilemiz ki, mına diniy idare tarafından yapılğan işler aqqında böyle bir film numayış etildi, öylemi? Ebet, qısqa bir film numayış etildi. Mına Millet telekanalınen birlikte böyle bir film yapıldı. Çünki dört yılda kerçekten bayağı büyük işler diniy saada alıp barıldı. Onıñ içün delegatlarımıznı bunıñ ile tanış etmemek doğru olmaz edi. Meselâ, Cuma caminiñ qurulması, acılıqqa insanlarnıñ daa büyük kölemde, daa üst seviyede alıp barılması, Qırımnıñ farqlı yerlerinde camilerniñ çalışması ve hususan, meselâ, ögretüv faaliyetleri, meselâ, faydalı ilim, Qırımnıñ dört bir tarafında Quran-ı Kerim ve İslam dininiñ esaslarını ögretmek kibi böyle müim, büyük proyektlerniñ ayatqa keçirilmesinen alâqalı malümatlarnı, elbette ki, em delegatlarımızğa berdik, em de umum halqımızğa ve bütün insanlarğa bunı körseteyik dep istedik. Mına syezd iştirakçilerine kelsek, çeşit Qırım rayonlarından vekiller oldımı, yani nasıl rayonlar taqdim etilmedi ve musafirlerine kelsek, mına mahsus davet etilgen musafirler oldımı? Ebet, bütün rayonlar temsil etildi, ebet, ve musafirler de elbette ki oldı. Mahsus olar da çıqışta bulundılar, em Qırımnıñ, demek ki, şurasından, yani Gossovetten temsilciler oldı, em de Rusiye Dumasından musafirimiz bar edi, em de Qırımnıñ başlığı adından da bizim Goskomitetniñ başlığı böyle bir selâmlama ve hayır tilev bir qonuşmasında bulundı, ebet. Belli ki, mına birinci Qurultaynıñ teşkil eticisi o, bizim belli insanımız, ulu vatandaşımız Noman Çelebicihan edi. Mına tarihiy ceetten baqsaq, Qurultaynıñ emiyeti halqımız içün. Noman Çelebicihan halqımıznıñ, Qırım musulmanlarınıñ şanlı bir evlâdıdır, şehidimizdir. Onıñ içün bu insannı hatırlamaq ve dualar oqumaq bizim boynumıznıñ borcudır. Ondan da ğayrı, onıñ yolbaşçılığında, elbette ki, o tek öz başına degil de, onıñ safdaşları da bar. Demek ki, olar episi bir komanda olıp, büyük işler becerdiler qısqa vaqıtta. Umum Qırım musulman toplaşuvını topladılar. Qırım musulmanları Qurultayı demege mülkün oña. Ondan soñ. Qırımtatar halqınıñ milliy qurultayını topladılar. Ondan soñ Hansaraydaki müzey açıldı. Ona üner sanayı mektebi açıldı. Bu kene Bağçasarayda orta medrese olğan yerde ocalar yetiştirgen bir uçilişşemi deyik, öyle bir oquv yurtu açıldı. Mengli Giray Han adında Zıncılı medrese esasında institut açılğan edi, gazetalar çıqmağa başlağan edi ve milliy ükümet meydanğa ketirgen ediler. Noman Çelebicihan da onıñ em başı, em uquq bölüginiñ reisi olaraq saylanğan edi. Yani böyle bayağı büyük, kölemli, müim işlerge nail oldılar ve bu em, demek ki, 17 senesinde Qırım musulmanları Qurultayınıñ tizip Noman Çelebicihannı anda Qırım, Poloniya, Beyaz Rusiye ve Litva musulmanlarınıñ müftisi olaraq saylanmasınıñ yüzyıllığı, Qırım tatar halqınıñ Qurultayınıñ bu 26 noyabrde toplanmasınıñ Hansarayda onıñ yüzyıllığı, em de mına işte şubat ayında 23 fevralde bu ulu qırımtatar evlâdınıñ şeit etilgeniniñ yüzyıllığı. Bütün bu müim vaqialarğa bağışlanaraq biz bu Qurultayımıznı keçirdik, ebet. Bunıñ emiyeti büyük, çünki bu halqımıznıñ, halqımızğa siltem bermek kerek. Bu müim vaqialarnı halqımız bilmek kerek, ondan ruhlanmaq kerek, ümütlenmek kerek ve kelecekke ümüt ile baqmaq kerek. Tedbirde em de esli-başlı insanlar, em de yaşlar qatnaştı. Mına, endi eminlik ile aytmaq mümkün, mına Qırım musulmanlar diniy idaresi halqımıznı böyle bir birleştirgen bir küçtir. Ve bu yönelişte mına Müftiyat tarafından yapılğan işler. Qırım musulmanları diniy idaresi yüklengen missiyası, yüklengen vazifesi itibarı ile Qırım musulmanlarını ve qırımtatar halqını etrafına toplay. Çünki bizim alıp barğan işimiz muqaddes bir iştir. Nasıl? Qırımtatar halqınıñ, Qırım musulmanlarınıñ ananeviy diniy añlayışını, ehl-i sünnet degenimiz, ve bunıñ esasında şekillengen örf ve adetini qorçalamaq ve inkişaf ettirmektir. Bu muqaddes vazife olğan soñ, elbette ki, göñlü iman ile tolu olğan, milliy ve diniy qıymetlerine qıymet kesken, qıymet bergen er bir insan etrafımızda toplanacaqtır ve toplana kelgendir. Bu şimdi degil, bu diniy idareniñ qurulğanından, yani 91 yıldan berli bu bu yaqqa qadar öyle olıp kelgendir. Qurultayımız tertip-nizam ile keçkendir, yaşı, qartı episi bizim davetimizge cevap bergendirler ve tertip-nizam ile qararlarğa qol tutqandırlar. Bu Bizim imamlarımıznıñ, din cemiyet azalarımıznıñ, ondan soñra faaliyet körsetken mına şimdiki qırımtatar cemaat halq teşkilâtlarınıñ vekilleriniñ diniy idarege körsetken inançlarınıñ bir köstergesidir, bir nümünesidir. Mına, nevbetten tış qurultay edi. Nevbetten tış qurultaynıñ aslında çağırılğan sebebi nede edi, Ayder oca? Mına, men aytqanım dayın, bu sayıp keçkenimiz müim vaqialarnı bir hatırlamaq ve büyük insanlarımıznıñ aqqını iade etmek, yani aqqını bermek, çünki olarnı hatırlamaq bizim vazifemizdir. Bu bir. Ekincide, elbette ki, Toplanğan soñ bazı müim vaqialarğa bir qıymet kesmek ve bazı qararlar da almaq kerek edi. Şu cümleden, biz kene de işte bu 100 yıl evel Noman Çelebicihanlar nasıl ki Zıncırlı medrese esasında aliy aliy diniy oquv yurtnı canlandırğan olsalar, biz de bu meseleni açıqladıq ve Qurultay delegatlarımız, iştirakçilerimiz buña qol tuttı. Demek ki, Zıncırlı medreseni eski tarihiy vazifesini nasıl eda etken olsa, ki 500 yıldan berli o bir yüksek oquv yurdudır, kene de şu eski vazifesini becermek içün bir areketke keçirmek, onı canlandırmaq, böyle bir qarar alındı. Ondan soñ Qırımda. 41 ile 44-nci yıllar arasında olıp keçken bu nemseler Qırımnı istilâ etkeni vaqıt 127 tane köy yaqılğan edi. Daa evel bu mesele ortağa çıqarılmağan edi. Biz uquq qoruyıcılarnen, tarihçilernen istişare etip, bir aqıl-fikir tanışıp, bunıñ ortağa bunı ortağa qoymağa ve Qırım musulmanlarını ve qırımtatar halqınıñ Böyle, sanki bir parça unutılıp qalğan bir aqqı olğan bu meseleni kene de canlandırmağa ve ortağa çıqarmağa qarar berdik, Qurultay delegatları da buña qol tuttı. Daa evel bu mesele, elbette ki, Şuramızda tasdıqlağan edi, tasdıqlanğan edi. Bu 27 tane yaqılğan köy. Bir misal olaraq, qırımtatar milliy müzeyimiz daima, meselâ, Ulu Sala köyüniñ tragediyasınen alâqalı tedbirler er sene ötkermektedir. Bu köylerniñ 112 danesi qırımtatar köyü, qalğan on beşi başqa millet mensuplarına ait bir köydir. Ve, meselâ, Ulu Sala misalinde körgenimiz dayın, bala-çağa, apay demeden bir evge epsini qapatıp, o evde insanlar taqım o ev yaqılğan edi. Ve böyle daa vaqialar bar bizim tarihımızda. Onıñ içün başta biz bir iş gruppası tizmek qararı aldıq Qurultayda. Bu iş gruppası yapılğan zararnıñ, maddiy-maneviy zararnıñ bir esaplaycaq ve onı açıqlaycaq. Açıqlaması bile bu büyük bir iştir, çünki biz öz-özümizniñ aqlarımıznı ortağa qoymaq ve talap etmek kerekmiz, dep tüşünem. Kelecek nesillerge de bu bir yol olur. Biz ne qadar becerip olsaq, becerirmiz, olar da bizim artımızdan bu işni devam eter. Mına Qurultay devamında alınğan qararlar aqqında endi aytıp başladıq. Mına eñ müim qararlardan biri bu, Qurultay delegatları Şura teşkil etilmesine qol tuttılar. Aslında nasıldır bu organ olacaq, kimler onıñ terkibine kirdi ve nasıl vazifeler? Onıñ terkibine kirgen insanlar bellidir, bizim müftiyatımıznıñ saytında açıqlanğandır. Biz diqqat ettik, böyle em dünyaca nam salğan insanlar olsun, em de öz başlarına bu insanlar belli bir derecege kelgen, halq içinde belli bir taqdir qazanğan, belli bir seviye ve mertebege kelip yetken insanlar olsun. Ondan soñ Öz işlerinde mütehassıs insanlar olmasına da diqqat ettik. Çünki bu qurumnıñ vazifelerinden birisi olaraq biz köremiz, qırımtatar halqınıñ inkişafı içün farqlı saalarda bir koordinatsiya yapmalarıdır. Meselâ, bu til olsun, kultura saası olsun, milliy bizim bu sanat olsun ve ilâhre, sport, meselâ, ve ilâhre, ve ilâhre. Bu qurumnı biz qırımtatar halqı ile akimiyet arasında bir duvar yaki bir, rusça aytacaq olsaq, bir prosloyka olaraq degil, qatiyen, amma bir Meselelerni ulaştırıcı, yetkizici olaraq, halqtan ükümetke, ükümetten, meselâ, yapılğan işlernen alâqalı malümatlar halqqa yetkizici, böyle arada bir bağlayıcı bir organ olaraq tüşündik. Ondan da ğayrı, aytqanımdayın, halqımızğa belli bir keleceknen, ketişatnen alâqalı yolnı aydınlatıcı, kerek olğan açıqlamalar yapıcı bir vazife de yüklenirler degen ümüttemiz. Çünki Halqımız içinde keleceknen alâqalı ziyalılarımız kerek derecede açıqlamalar yapmağanı qanaatindemiz. Bu müim mesele. Er kes öz işlerini yürütür. Meselâ, işçisi öz işini yapar, inşaat işçisi, şoförı şoförligini yapar, doktorı, meselâ, öz tıbbiyet saasında çalışır, Aylığını alır, qazanır, bala-çağasını baqar. Amma milletniñ umumiy olaraq ihtiyacları yoqmı? Bar, elbet. Hususan, bu Rusiye prezidentiniñ, meselâ, imzalağanı reabilitatsiya, o merah reabilitatsiya qanunnı işke qoymaq, kerek olğandayın işke qoymaq. Ebet, o işke qoyuldı, yapılğan işler bar, biz olarnı muşahade etemiz. Amma. Daa yapılacaq çoq iş bar, onıñ içün onı kerek olğan seviyede ve kerek olğan yönelişte alıp barılması içün kerek olğan biz ğayretni körsetmek kerekmiz. Bütün til, kultura, sport, medeniyet, din, bütün saalarda bu qanunnı biz, nasıl deyik, voorujeniyege alıp, buña esaslanıp, öz qararlı adımlarımıznı yapmaq kerek ve talaplarımıznı em ükümet ögünde qoymaq kerek, em halqımıznı da canlandırmaq kerekmiz. İşte, men bellesem, bu qurum işte bu vazifeni körer. Daa bazı tenqitler aqqında da aytmağa isteyim. Meselâ, Qırım musulmanları Qurultayı nasıl olur da toplandı, Qırımtatar Halq Şurasını, meselâ, meydanğa ketirdi. Şunı aytmaq kerek ki, anda 120-den ziyade qırımtatar halq halqınıñ cemaat teşkilâtlarınıñ vekilleri bar edi. Ondan ğayrı Qırım musulmanları 99%-ı, Qırım musulmanları Qurultayınıñ vekilleri 98%, 99%-ı qırımtatar halqınıñ vekilleridir. Biz bir halqmız, içimizdeki acılarımız de bir, quvançımız de birdir. Onıñ içün öyle bir ayırımnıñ yapması müim degil, men bellesem, Er kes elinden kelgeni qadar dua yapmaq ve yardımcı olmaq kerek. Biz bunı özümiz içün yapmaymız. Biz halqımızın bir, halqımızğa bir siltem olur, bir yolu aydınlanır, bir canlanır ve ögge kiter degen ümütte böyle bir teşebbüslerde ve işlerge kirişemiz. Yoqsa o, em bizge diniy idare olaraq, em de bu şurağa kirgen azalarğa bu ilâve, yani artqaç bir yüktir, bir mesüliyettir. Bu insanlar halqını qayğırıp, bu yükni üstüne alğandırlar. Olar bundan ne maddiy, ne de başqa bir menfaat körmemektedir. Bunı er kes pek güzel añlamaq kerek. Ve, elbette, kelecekke bir nazar da, Ayder oca, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi eñ yaqın böyle planları, maqsatları aqqında. Men alınğan bir qararnen alâqalı daa açıqlama yapmağa isteyim. Bu, qırımtatar halqına ve umumen qırımtatar, Qırım musulmanlarına bir beyanat qabul etkendir, saylavlarda iştirak etmek beyanatı. Bunı siyasetke çekmek istegenler bar, amma biz yaşağan cemiyette olğan esnaslar, yani protsessler, olar em siyaset tiyişli ola, amma em hayatiy emiyetke malik ola. Biz epimiz yaşaymız, e? Saylavlar, meselâ, bizni toqunmasın, bizni tiymesin degenimizde, bütün meselelernen alâqalı biz kene de mında olğan akimiyet organlarına, andaki bizim halqımızın vekillerine muracaat etmege mecbur olamız. Birisiniñ tükânı olsa, kene de bütün izinlerni almaq içün anda bara. Cami quracağımız vaqıt anda baramız, topraq ayırmaq içün anda baramız. Bütün meselelerni biz anda çezemiz. Öyle ise bu qırımtatar halqınıñ em böyle yaşaması içün, insanlarnıñ yaşaması içün kerek funktsiyalarnı eda etmek maqsadından bu müim bazı protsesslerdir. Onıñ içün biz Qırım musulmanları olaraq mesüliyetli bu meselelerge yaqlaşmaq kerekmiz. Siyasetten ziyade bu bizim mında şerefli yaşap, öz maqsatlarımızğa yetmek ve problemalarımıznı çezmek içün bir usuldır. Onı bu şekilde körip, çette qalmamaq içün biz böyle bir muracaat qabul ettik. Bir zorlama degil, bir muracaat ve añlatuvdır, bunı doğru añlamaq kerek. Bizim keleceknen alâqalı proyektlerimiz, başta bir biz milletimizge doğru diniy añlayışnı yetkizmege çalışmalarımız devam etecek. Farqlı böyle radikal yaki başqa bir añlayışlardan tış doğru, ananeviy, ehl-i sünnet vel-cemaat degenimiz örf-adetlerimiznen bağlı olğan mında ve halqımızın temelini meydanğa ketirgen bu añlayışta biz özümizniñ ögretüv, aydınlatuv faaliyetimizni devam etecekmiz. Ondan soñ, elbette ki, acılığıdır, camisidir, örf-adetlerimizniñ, ondan soñ merasimlerniñ alıp barılmasıdır. Bütün bu işlerimizni biz daa üst seviyege çıqarıp alıp barmağa niyetlenecekmiz, niyetlenemiz ve tırışacaqmız. Ne qadar. Halqımız qoşulsa, o qadar ögge kitermiz. Çünki iç bir vaqıt beş adam, on adam halqnıñ taqdirini çezamaz. Halq öz taqdirini özü çezer. Tilini de yerine qoyar, kulturasını da, dinini de, episini yerine qoyar ve tıştan bütün bu müsbet protsesslerni bozmaq istegenlerge toqta da diye bilir. Amma demese, demek ki, böyle sürünip, yıqılıp turıp böyle, yani yavaş-yavaş bütün bu işler kiter. Amma men şunı aytmağa isteyim soñunda, İslam dini yerde qalmaz. Çünki bu Allahnıñ dinidir. Bunı Osman, Ayder, bilmem başqası tutmasa, kötermese, Allahu Teala başqa insanlarnı ketirir ve Allah'ın dinini o insanlar köterir. Amma milliy meselege kelgende, onı halq özü yapmaq kerek. O halqın boynunda. Onı da, onıñ içün hiç kimseniñ lafına baqmamaq kerek, biz mında birlik-beraberlik olmaq kerekmiz ve kelecekke böyle ümütnen baqmaq kerekmiz ve güzel, yahşı teşebbüslerni, teşebbüslerge qol tutıp, yardımlaşıp, kelecek nesiller içün biz bu Vatannı bir cennet alına ketirmek kerekmiz. Öyle yaqlaşqanımız vaqıt Allahu Teala bizlerge mutlaqa yardımcı olacaqtır degen qanaattem. Ayder oca, çoq sağ oluñız. Er vaqıttaki kibi subetimiz açıq ve meraqlı ola. Vaqıt tapqanıñız içün ve kelip böyle meraqlı şeyler aqqında aytqanıñız içün çoq sağ oluñız ve inşallah daa körüşirmiz. Siz de sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men size hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder oca İsmailov oldı. Kelecek efirlerge qadar körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.